Umlawuli oyintloko kwa-Eskom umnumzana Andre De Ruyter uthetha cimingene ekhoyo kwinkqubo yamandla esithi iphinde yahamba imeko kwinkqubo yokuphehl'umbane. U-Eskom umilisele isigaba sesine socimicimi wombane ngale ntsasa emva kokonakala koomatshini bokuphehl'umbane emajuba naseThuthuka ukususela ngecawa elilizwe belijongene nesigaba sesibini socimicimi wombane. UDe Ruyter ebethetha kwinkomfa ye-Eskom ebibanjwe ngobuxhaka-xhaka bale mihla. UDe Ruyter uthi esona sisombululo kule meko kukongeza imveliso yombane. Load shedding can be stopped if we add additional generation capacity to the grid. I've been consistently saying this since the 31st of January of 2020 when I joined Eskom. It became very clear to me very early on that the only sustainable permanent solution to addressing load shedding is to add new generation capacity to the tune of 4,000 to 6,000 megawatts of new capacity. Uthi kunyanzeleke ukuba u-Eskom amilisele isigaba sesine ngenxa yengxaki kwinkqubo yokuphehl'umbane. Nangona kudanisa oku, kodwa benza konke okusemandleni abo ukulungisa oomatshini abonakeleyo. Uthi imvula enengamandla ibe nalo igalelo nanjengoko kwezinye izikhululo amalahle bemanzi. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi.